E weekend aki nos ta bay start cu 12 Hours Mountain Bikes, e di 9 aña caba cu nos ta organisando esaki. Nos ta cuminsa cu djabièrnè cu e Striders nan, di 6 or di atardi caba, esey ta e balance bike nan, asina ta mayornan ta cordialmente invita. Una bes bo yu tin e balance bike nan, nan tin 2 aña, entre 5 aña, nan ta mas cu welcome pasobra nos ta bay tin full un careda pa nan kinan. Y djasabra mainta nos tin shetor e Mountain Bike Kids cu tambe ta bay tuma lugar aki den Cero Cristal y 12 or nos ta start cu careda grandi den e solo aki cu e 12 Hours mes. Ok, na unda hendenan cu kier participa por inscribi? Sigur, nan por bay riba nos page di 12 Hours Mountain Bike, anto riba nan ta haya tur informacion, nan ta inscribi. Djaranson 7 di mei ta ultimo dia cu nan por registra ainda, y djaweps nan ta paga na FX Sports. Pero sera bo team, atrobe e por ta un team di famia, e por tin un team di corporates, e por ta un team di gangnan di amigo. Sere, sea team di dos, di cuater of di seis, anto bin inscribi y have fun cu nos aki na Cero Cristal. Correcto, si mi kier a puntra bo si ta exactamente un lugar na Cero Cristal, pero banda pariba. Correcto, kemen camino bo ta bay pa e Cero Cristal mes, bo no ta bay full ariba, pero bo ta hala kita bo man rechts, bo ta sigui straight, bo ta bay haya e tereno priva y nan bo ta drenta. Naturalmente tur hende ta welcome? Sigur, tur hende ta welcome, nos tin bon cushina y bar di chichis, nos tin tambe diferente, mane nos a bisa caba na comienzo, actividad pa e muchanan, nos tin bon DJ, ta cuminsa di 10 or di merdia cu 10 or di anochi, kemen actividad ta bay tin, invita bosonan pa pasa, anto bin support nos ciclistanan.